うまいぞ、おいしい。うろこだな。うまいです。さあ、こんにちは、おら。うまくなっす。こんにちは、おら。ひーちゃんがおまいっす。赤ジョンさん、怒ってんの、アズマ。ヒガナムナムビル、パンタブラコライチャー。I think chalopte, chalopte. Мен беги кеп кеткенмен билеман. Чимпур қалын хайла, хан пара ойоғы қоп деген екен, өріп отырып. Сіз аты салқотларыңызды білмейсіз. Мен сырын габы үшін. Өзі еттелеп кроссовкам билан насын киіп олмақшы еді. Сіз аты салқотсын деп ойладыңыз. Бұларды ем бофлайын деп сіз. Өзіңіз бірінші келген салқот кеткенсіз. Мен зарды ем шеге оқ кетсіз. Бораман дегенлер қамасыға айтып шықтым. Сауықтан қошып кетуі деп шақа болады. Қана құяшке 5 минут өтіріңіз, ұсып кетесіз. Қана құяшке. Mehana açkarık kim ana açkarık? Benim obunacılarım. Ben ekliyorum da açkı da olur. Instagram falan bulsun. Ben bir tane mayıs. Koy benim ben Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Mana bizlar bugun toqqa keldik. Jiyanchalarim bilan. Kep-kep kameram turmaydi, o'tiraman. Mana aysilarim. Вот мы в горы приехали. Ay, shunaqa. Kamgina olyapti. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Вот мы сегодня в горы едем. Горы мака, өршасыға нама? Горы шу, горы да, тау. Қолға кете яқыз біза, деп, шыны күшін тұрап. А сен көрім ма? Жүрі-жүрді, ақымда арқасы. Сен көрім, тоққа кете яқыз, азіз обына келарым. Вот мой родной брат. Вот, убегает. Вот, мы едем сейчас горы. Это тоже мой брат. Ən şunaq əzizlərim. Assalamu alaykum əziz obunəçilərim. Mana kampırlar, qarılar kampaniyası çıxıb getdi. Xocona birinci örən. Enam. Mənə toxuşmayın, onab getəmə. Dümbüllab.